Para conseguir una buena de estas, es imprescindible esto. El lúpulo es uno de los ingredientes básicos de la cerveza. Galicia, León y La Rioja son las únicas zonas de España donde se cultiva esta planta. En el Centro de Investigaciones Agrarias de Mabegondo está la única cosecha ecológica de todo el país. Es la primera vez que se cosecha en España el lúpulo ecológico. En el cultivo convencional, pues tú ya dispones de una serie de productos fitosanitarios, de fertilizantes. En el cultivo ecológico es más difícil luchar contra las enfermedades, luego el abono tiene que ser un abono orgánico. Es más laborioso. Este año la producción ecológica ha sido de 85 kilos de flor. Tras la recogida, que se lleva a cabo estos días, tocará procesarla. Esto se seca en un secadero con aire caliente durante aproximadamente pues, unas 8 horas. Una vez seco, se muele. Y después lo que se hace es se extrusiona. El resultado final del lúpulo es como si fuera un pellet. Y eso es lo que se añade después en la industria cervecera. Apenas un gramo de estas flores de lúpulo procesadas consiguen dar su característico amargor a un litro de cerveza. Y es que del lúpulo depende en gran medida el sabor de una cerveza. La misma cerveza con todas las materias primas y con diferentes lúpulos pues puede encontrar diferencias. Un maestro cervecero es capaz de discernir y de buscar pues diferentes lúpulos para tener diferentes cervezas. La que utilice estas flores tendrá genuino sabor gallego.